Шахматла выляссипе Чӑваш Енрен тухнӑ РСФСРӑн пӗрремӗш чемпионӗ, тӗнче мастерӗ Шупашкарти шахмат клубне никӗсленӗ. Сӑмах Владимир Сергеевский пирки пырать. Ӑна халалласа Чӑваш Ен тӗп хулинчи «Спартак» спорткомплекс ҫурчӗ ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Владимир Сергеевский Свердлов облаҫӗнче ҫуралнӑ. Пӗчӗк чухнех ҫемйипе Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Шахмат тӗнчипе Володя Шупашкарти пионерсен керменӗнче паллашнӑ. 19 ҫулта вӑл спорт мастерӗн кандидачӗн нормативне пурнӑҫланӑ. Чӑваш Енри чи вӑйлӑ шахматист ята тивӗҫнӗ. Тепӗр тӑватӑ ҫултан Владимир Сергеевский СССР спорт мастерӗ пулса тӑнӑ. 30 ҫулта вӑл РСФСР чемпионатӗнче ҫӗнтернӗ. Пысӑк ҫитӗнӳшӗн ӑна Сочире иртекен Чигорин мемориалӗ турнира йыхравланӑ. Кунта вӑл тӗнче мастерӗ ята тивӗҫнӗ. Ӑмӑртура Борис Спасскине тата Виктор Корчнойне парӑнтарнӑ. Асӑну хӑмине уҫма пухӑннисем Владимир Сергеевские ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Чӑваш Республикинчи шахмат шкулне пуҫарса яракансенчен пӗри. Унӑн ятне ӗмӗрлӗхех асра хӑвармалла, терӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков. 16 хут тӗнче чемпионӗ пулнӑ Анатолий Карпов вӑл вӑхӑтра тӗнче мастерӗ ята илме питӗ йывӑр пулнине палӑртрӗ. Ҫапах та Владимир Дмитриевич йывӑрлӑхсенчен хӑраман. 1970-мӗш ҫулта эпӗ те унпа пӗр парти вылянӑ. Вӑл кӑсӑклӑ та чи аван вӑйӑсен шутне кӗнӗ, палӑртрӗ СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ, тӗнче гроссмейстерӗ. Митинга хутшӑннисем паллӑ ентеше пӗр минут шӑп тӑрса асӑнчӗҫ. Унтан Владимир Сергеевские халалласа шахмат ӑмӑртӑвӗ ирттерчӗҫ.